Mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras po alas 5:14. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw din Sabado, ini po ang Bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal. Nangapudan ang Commission on Audit o COA sa Land Transportation Office o LTO na simbagan ang kakulangan sa plaka sa mga bihikulo. Sa report kan COA na may sobra sa 9 milyon na plaka kan mga motorsiklo ang daipa na ipapalawas. Apuera padigdi, sobra sa 1.6 milyon na mga replacement plates sa mga bihikulo na minakantidad din sobra 763 milyones pesos kung saan ang mga ini ang nabayadan poon pa kan 2015. Sinabi man kan LTO na nagbaba na ang nasabing backlog dahil nahali sa dating sobra sa 13 milyones pesos. 13 milyon. Target kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting na makapagparehistro asin mapawagas ni nasa nasa 450,000 na volunteer sa mga polling precincts asin canvassing center sa nasyon para sa midterm election sa 2025. Sinabi ni Ana Singson, ang National Communications Director kan PPCRV, na kan 2022 may 450,000 na card-bearing members. Mapunsinda sa mobilization sa mga masunod na aldaw asin naglaom na madudungagan pa ang mga miyembro. Siniguro man kay ni na ang mga volunteers ang mga non-partisan asin wala nin pigi-endorsong kandidato. Ang PPCRV ang accredited na citizens arm kan Commission on Election kada pag-abot kan eleksyon. Mientras tanto, tinawan doon kan Department of Health o DOH ang importansya kan kahandaan kontra sa mga kalamidad asin emerhensya kasabay kan pagselebrar sa National Health Emergency Preparedness Day. Sigun kay Dr. Catherine Faith Ratcho kan Health Emergency Management Bureau kan DOH, padagos anahan siya sa pagpapakusog kan disaster risk reduction and management sa paagi kan ensayo sa healthcare workforce asin pagpapatibay sa response capabilities kini. Siniguro man kan Health Department natatauanin prioridad ang sitwasyon kan vulnerable groups arog kan mga kababaihan asin mga aki sa tahaw kan mga krisis sa paagi kan targeted care and support. Piging ganyan man kan DOH ang publiko na magtabangan para sa sarong mas preparadong komunidad sa paagi kan kaaraman asin kasanayan sa basic life support asin first aid techniques. Sa giraray na nagpahayag din suporta para sa Pilipinas, ang 12 nasyon kasunod kan pinakabagong insidente nin pangaharas kan Chinese Coast Guard kontra sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR vessel sa Baho de Masinloc. Sigun kay National Maritime Council spokesman Undersecretary Alexander Lopez, nagkapira sa mga nasyon na nagtaon ng statement support para sa Pilipinas. Iyo ang United States, kasabay ang New Zealand, South Korea, Japan asin iba pa o nasa 7 iba pa. Nagpasalamat man ang National Maritime Council o NMC sa mga nasyon na nagpahayag ni na suporta dahil sa dakulang bagay ini na nagpapahiling nin common understanding sa international order. Dahil man sa suportang nakukuakan Pilipinas, malinaw kung si Isay ang nasa tama
asin nagsusunod sa international law. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya itong mga bareta, pig-inganyar ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang international community na magsabay sa padagos na pagkondenar kan Pilipinas sa mga harassment asin pambubuli kan China. Katakod kay ni sa aksyon kan China Coast Guard sa barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources bantang nagkakaigwanin maritime patrol sa Baho de Masinloc sa laog kan West Philippine Sea. Nangapunan man si Estrada sa international community na suportaran ang mga espersos kan gobyerno para ibusol ang rule of law sa West Philippine Sea. Sinabi ni Estrada na ang katrangkiluhan asin katatagan sa rehiyon iyo ang nakadepensa sa kooperasyon asin bako sa komprontasyon. Pipahiro man kan senador ang mga ahensya kan gobyerno na isangat ang panibagong kaso kan pambubuli sa international body. Pig-inganyar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga benepisyaryo kan land reform na gamiton ang natipid hali sa napunas na pagkakautang sa irarom kan condonation program. Sigun kay Presidente Marcos, ini para masimbagan ang iba pang pangangaipo asin mapakarayan sa indang kamugtakan. Ipigtaong ehemplo kay ni ang pagbakal nin mga bagong ekipahes para mapalangkaw ang produksyon o ani asin ang kalidad kan sa indang kabuhayan. Katakod kay ni nagpromisa man ang presidente nin magayon na futuro asin makusog na sektor kan agrikultura asin ekonomiya kan nasyon. Kumpiyansa po si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na makakatabang ang pagpatindog ng mga fully equipped evacuation center sa lambang syudad asin banwaan para mabawasan ang numero kan mga magagadan asin malulugadan sa pagrapado kan mga bagyo. Ginibo ni Romualdez ang pahayag matapos pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Ligtas Pinoy Centers Act. Sa irarom kan propestong lay ang mga ititindog na evacuation center na disaster resilient asin ginamitan ng mga matibay na materyales asin day matutumba sa bagyo na ang paros minaabot ng 300 km kada oras asin linog na magnitude 8. Ikokonsiderar sa ititindog na evacuation center ang populasyon kan sarong lugar. Ang evacuation center dapat igwang sleeping quarters, separadong shower room asin kasilyas para sa mga lalaki asin babae, kusina asin dining area, healthcare area, bugta kanin basura, rain harvesting asin collection system, standby power para sa ilaw, medical asin communication equipment, powerhouse asin stand-alone water pumping facility, asin lugar na sarayan nin mga pagkaon asin iba pang pangaipo kan mga evacuees. Ipinag-orden man kan bagong lay sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na manginot sa implementasyon kini mantang ang Department of Public Works and Highways o DPWH man ang makonstruhir kan mga pasilidad. Ipresentar po kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin First Lady Liza Arneta Marcos ang original na Murillo Velarde 1734 map sa Malacañang kasuhapon. Ang mapa na binansagan bilang Mother of all Philippine Maps nagdedetalye bako sana sa mga salog asin baybayon kan Pilipinas. Sinabi kan Presidente na ang mapa ang magsisilbing testamento sa herarom na istorya asin identidad sa mga ninuno kan nasyon. Sinabi ni PBBM na pag sinabing Murillo Velarde Suarez, iniiyo ang koleksyon nin mga isla alagad sobra padigdi ang sarong nasyon. Ang Murillo Velarde 1734 map gibo ini ni Spanish Jesuit Friar Pedro Murillo Velarde sa tabang kan duwang Filipino artisans na sinda Francisco Suarez na iyo ang nagdibuho sa mapa asin Nicolas de la Cruz na iyo ang nag-sculpture kini.
Nabakal ini ni Mel Velasco kan 2014 sa sarong subasta sa Sotheby's sa London asin pagkatapos idudunar sa gobyerno kan Pilipinas. Ang mapa may dakulang papel sa pagpapakusog sa teritoryo kan Pilipinas asin naging importanteng ebidensya sa naging desisyon kan 2016 sa Permanent Court of Arbitration sa Netherlands. Mga tugang, target daw po kan Bangko Sentral kan Pilipinas o BSP na iluwas ang First Philippine Polymer o FPP Banknote Series sa primerong kabtang kan 2025. Piglalao man na kaibahan na digdi ang 50, 100, 200 asin 500 pesos na polymer banknotes. Sigun sa BSP, ibang material ang gagamiton sa iluluwas na FPP Banknote Series pero madali pa man ginari ining mamitbidan dahil sa kolor. Igwaman enhanced accessibility features para sa mga Pilipinong may problema sa paghiling. Siguro man kan BSP na mas pinakusog ang security features kini para day basta-bastang maarog asin mapeke. Tampok sa bagong banknotes anman iba-ibang burak asin hayop sa nasyon bilang parte kan pagsusulong sa pangataman sa kapalibotan. Mientras tanto, piglinaw kan BSP na mantenido sa sirkulasyon ang kwartang papel maski mailawas na ang ibang denominasyon kan kwartang polymer. Kan Abril 2022, kan magpuo na iluwas kan BSP ang bagong 1,000 polymer banknotes. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga baratang maluluwa sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. John Napoles sa Lalo Technical, Jerome Martinez sa IT, sa Production Department si Shara May Leron, sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga barata, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Angel Mustaza asin Jenny Balyaran. Ako po ang sa indong tagapagbarata, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pagantabay. Adrian Salceda,